Автомобильлер республиканың чолларынҷа чорыхха сығарға тимде турчалар. 4 кӱннің аразына олар 1200 километр тобыр саларлар. Пайрамнығ чӧрім араласчылары прай город-аймахтарда пол пар килерлер. Пу акция хоостыра полған на муниципальный пӱдісте чыылығ иртірерлер, хумартхы тастарға чахайахтар саларлар. Чиңісті чағдадарға пар-чох кӱстерін, чуртастарын пир салған чонны сағысха кирерлер. Хакасияның фронтха иткен хозымы таныхталар. Орындағы оол-хыстарны чиит армеецтер ӧмезіне аларлар. Автомобильлер чӧрімі 17 чыл мының алнында пасталған. Пу тусха аның позының кибірлері сағыл парған. Оларның пірсі — ырах чолға сыхчатханнарны Чиңіс паркынаң ӱдезерге. Пӱӱл пу акция уламох улуғ хайығ салылча. Пір чыл пазынаң 80 чылы полар. Ол Победаға че. Аның хоостыра пӱӱн піс аны мағат кӧріп, чтоб тігі чыл ирткен, ам килчең чылға че, 80 чыл пол, хаҷан отмечать поларбыс Победаны. Анда ещё мағат иртірербізерге. Аның хоостыра пӱӱн, вот как бы, ниме, репетиция хоостыра пӱӱн аны чоохтапчам, чтобы тимненерге че. Пу чӧрім хоостыра чииттерні чир-суубысха хынарға, аның тархынын пілерге паза аарлирға ӱгредерге оңдай пар. Сағам ӧнетін чаа операциязы парча. Пӱӱнгі чааҷылар паба-ағаларының чолын пазып, пазох фашизмнең тоғыр кӱрезіг апарчалар. Матырлар тӧлі ӱзӱлбес. Илбек Чиңістің пайрамына чарыдылған чӧрім анзын чахсы киречілепче. Алексей Боргояков, Сергей Казьмин, хабарларға.